De ordinatione sua. Laudem Domini loquatur os meum, et nomen sanctum eius anima mea ac spiritus, caro et lingua benedicat, quia non recundae, sed ingratae mentis indicium est, beneficiata cere divina, et satis dignum est a sacrificis dominicae laudis, obsequium consecrati pontificis incofare. Quia in humilitate nostra memor fuit nostri Dominus, et benedixit nos, quia fecit mirabilia magna solus, ut praesente me crederet vestrae sanctitatis affectio, quem fecrat necessitas longae peregrinationis absentem. Ago igitur Deo nostro gratias pro omnibus quae retribuit mihi, et semper acturus. Vestri quoque favoris arbitrium debita gratiarum actione concelebro, evidenter intelligens quantum mihi possint reverentiae amoris et fidei studia vestrae dilectionis impendere, animarum vestrarum salutem pastorali sollicitudine cupienti, quitam sanctum de me nullis admodum praecedentibus meritis iudicium pro tulistis. Obsecro igitur per misericordias Domini, iuata votis quem desideris expetistis, ut spiritus gratiae maneat in me, et iudicia vestra non fluctuent. Praestet in communa omnibus nobis pacis bonum, qui vobis studia unanimitatis infudit, ut omnibus diebus vitae meae in omnipotentis Dei servitium, et vestra apparatus obsequia, cum fiducia possim Dominum de precari, Pater Sancta, conserva eos in nomine tuo, quos dedisti mihi, semperque vobis proficientibus ad salutem, magnificet anima mea Dominum, et in futuri retributione iudici, ita mihi apud justum iudicem sacerdoti mei ratio subsistat, ut vos mihi per bona opera vestra sitis gaudium, vos corona, qui bona voluntate sincerum praesentis vitae testimonium praestitistis. Per Christum Dominum nostrum.